Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ĩtambya ya kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamaasya ene nthĩ na ala nĩ akũni ma kura, aikũlya President William Ruto kũkumbatĩlya nzĩa mbithianu sya ũtwaĩĩsya campaign, aithingĩlĩla kana ene nthĩ mayĩsa ũthoowa na mbesa nĩ kana kũvĩndũany'a ũtw'ĩo woo. Aineena kanisanĩ wa ACK Saint Stephen Karagare kũya Ishiara, Mbeere North, Gachagua nĩwasya kana timu wake nĩwĩyũmbanĩtye kũseseea ũĩkĩĩku wa IEBC. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwamwenda Gachagua kũeka kũmũlikya nthĩnĩ wa siasa syake. Mercy Augustus na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK, na ũla wĩ kĩsionĩ kya Ishiara Mbeere ya ĩũlũ, nĩwamyenda silikalĩ yeke kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya akũni ma kura kũla kwĩ na maũnyuvani manini. Aimwenda President atũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte na syĩ na umĩlu nthĩnĩ wa kambeini ii. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari, watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hawa wa Mbeere. William Ruto, hawa wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe, kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Gachagua nĩwathuthya ene nthĩ ma Mbeere North kwĩyumĩlya kwa wingĩ wa kana kũkũna kura, aimenda manyuve mũtetei wa kyama kya ũyumbe kya Mbeere North, Newton Kariuki, ũla wawetaa kana ũsindi wake ũkeethĩwa wa kũtũngĩa ndaĩa kwa Mount Kenya kuma vala ve President William Ruto. Mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila mtu sasa angekuwa na stima. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. O kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwamwenda Gachagua aeke kũmũlikya siasanĩ syake, aimwatha kũmũsinda ũnyuvaninĩ ũũ wa Mbeere North kwĩsĩla mũteti wa UDA. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe. Saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukuwa hapo wakati mmekorofishana na rais. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus.